ডাইন কই সেটা তারপরে এভাবে ইয়ে করছে নাকি? হ্যাঁ কিটা কারে ডাইন সন্দেহ কারে করছে? মানে মেয়েরে যেটা অসুস্থ আছে না সে দুধ দিচ্ছে তারা স্বপ্নের মনে আয় গলা ডাবাইছে স্বপ্নতে কইছে। এই জন্য আমরা যেটা বাড়িতে যাই সেটা ভাঙচুর করছি তাই তো। আমি যেটা বাবুর নাম কি? বাবার সম্প্রায় দেবার মা নাম? মার কম্বলা Shalkisa Swkal, Egara Mandai Nibishun Khopchak, Pukhiri Hathaiyu Kamini, Shamprai Debormano, Swkal Krunghani, Bono Butok Klaizaka, Bini Nok Tanjir Jaka, Sabai Shukru Klaizaka, They all party Mongno Tino, Je Swkal Bernai, Nukung Tei, Shamprai Debormasong, Tanawo Tangai, EM Runal Debormani, Manjang Mumbai, Borok Koklam Shalemani Bishingtui, O Jungjal Dogno, Piralemani, Tei. Ajorawono iem bohaino kokri mani tongo Swkal hwnwi berjaknai nok tanchir jaknai somprai debormano bini baithangni rang bai khlaino nok swnamwi rinai tangwi rinai hini kokri mani iem runal deborma o kokri ma twino bo bini sak baithangni rang riwino tini somprai debormani nok nukhungno bo kwtal khlaiwi je tanchir jakmarok swnamwi rifirka haino bagui kamini borok bai kaham krwng khlaino tongmani bai iem kokri mani bai kwtal swnamwi rimani bai nok tin tanchir jakmarokno abono twi belaino kha srangjaka sompraini nukhungni borok tei somprai sak baithang baino belai kheno chajaka iyamni omhai samungno tam hinba chaya jorao chugya jorao omhai khlai samo bachawi bono chubachu khlaimani bai iyamno kha kaham yafarka somprai deborma o je hunjaknai je sajaknai hunjaknai beino mimangsa khai thanao poriskar khai pailajak tabo kothai tongnai borok baino kothai tongnai hne borok goi sui tonglaina hne wansukjak এমনি সাইটুমুং বাই দাও অবা হাইকে এমনি সেলংলাই emni saitumung baino tahamkai ni salungai malai যে আগে তংমা হাইকে না তাবো অবা হাইকে agi তংমা je tongmung haikeno tongmani chamani tongmung khaino borok tonglaina hne mimang sanglajak kogrolaijak